Кӑмӑла каякан алӑ ӗҫӗ сывлӑха ырӑ витӗм кӳнине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Шупашкарта пурӑнакан Елена Александрова та ҫур ҫул каялла хӑйне евӗрлӗ теттесем ӑсталама пуҫласан ҫакна туйса илнӗ. Вӑл кил-ҫурта илем кӳрекен ҫемҫе пуканесем тӑвать. Ҫемҫе пуканесене Елена пӗлтӗр кӗркунне кӑна ӑсталама пуҫланӑ. Апла пулин те Ҫӗнӗ ҫул тӗлне хӑйӗн валли те, юлташӗсемпе тӑванӗсем валли теттесем хатӗрленӗ. Ӗҫ ҫыпӑҫуллӑ пулнипе ытларах та ытларах калӑпланӑ маҫтӑр вӗсене. Елена ача садӗнче тӑрӑшать. Алӑ ӗҫӗ валли каҫсерен кӑна вӑхӑт тупӑнать унӑн. Ҫӗлеме ларсан ыйхӑ вӗҫет, вӑй кӗрет, тет. Пукане хатӗрлесси ҫӑмӑл мар, ӑна тума чылай вӑхӑт кирлӗ. Мукача илемлӗ пултӑр тесе ман пӗр эрне иртсе кайрӗ. Унта питӗ вӗтӗ пайсем нумай, ҫавна пула час пулмасть. Ҫак мукач хӑнана кайма чечек тытнӑ аллине. Вӑл ҫынна савӑнтарать. Ал ӗҫ тунине ҫемьере пурте ырласа йышӑннине калать Елена. Мӑшӑрӗ сунара ҫӳреме кӑмӑлланине шута илсе ӑна пӑши ҫӗлесе парнеленӗ. Тетесене тӑвас ӗҫ ачисене те илӗртнӗ. Виҫ кун хушшинче ҫӗлерӗм. Мана ывӑл ача пулӑшрӗ ҫӗлеме, алӑ урисене тултарма, ӳчӗсене тултарма. Вара вӑл пӗркассине машинпа ҫӗленӗ, пӗркассине вӑл алӑпа. Веҫех машинпа ҫӗлеме май ҫук, вӗтӗ пайсем нумай. Ывӑл ача айта тет, пӗчӗк мукач тыттаратпӑр тет. Пӗчӗк мукач тыттартӑмӑр купӑканне. Телее ҫак пуканесене ҫӗлеме пӗтӗм пайӗсене туянма пулать лавккара. Халӗ вӗсем пӗтӗм ҫӗртрех пур. Алӑпа тунӑ теттесен куҫа илӗртмелле, кӑмӑла хӑпартмалла, тет ӑста. Ҫавӑнпа унӑн пуканисем йӑл кулаҫҫӗ, ҫи-пуҫӗ ҫутӑ тӗссенчен. Ӗҫ майне вӑл интернетра вӗренет. Еленӑн чӑваш наци пуканисем тӑвас ӗмӗт пур. Апрелӗн 25-мӗшӗнче Чӑваш чӗлхи кунӗ. Ҫавна май эп ҫак пикене тӑхӑнтартасшӑн чӑваш кӗпи. Унччен ҫӗлесе пӗтереп тесе шутлатӑп. Майӗпен-майӗпен. Йывӑрлӑхсем курмастӑп халь хам хӑнӑхрӑм та ун пек пуканесене ҫӗлеме. Мана вӑл чуна савӑнтарать, ҫӗлесе ларнӑ чухне чун савӑнать, чун канать. Питӗ килӗшет ҫӗлесе ларма. Ку хӑйне евӗрлӗ пуканесене килтӗтеҫҫӗ. Вӗсен куҫӗсем пӗчӗк, ҫӳҫӗ вӑрӑм, пӗтӗм пайӗ пиртен, шала мамӑк тултараҫҫӗ. Вӗсем пӗрешкел те, ҫав вӑхӑтрах расна та. Ҫакнашкал пуканесене 1999 ҫулта Норвегири дизайнер Тонна Финангер шутласа кӑларнӑ. Вӗсене тӳрех пурте ырласа йышӑннӑ. Паянхи кун ҫак теттесене тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчи маҫтӑрсем ӑсталаҫҫӗ. Кашни ҫыннӑн юратнӑ ал ӗҫӗ пулмалла тесе шутлать Елена. Малашне вӑл тата кӑткӑсрах теттесем ӑсталас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виктор Степанов.